Юкмӧсӧ сунавны крещенньӧ дырйи ставлы оз позь. Та йылысь ӧлӧдӧны медикъяс. Йи ваӧ пырӧм вермас торкны дзоньвидзалун. Та кындзи уялӧм водзын колӧ некымын вежон закаляйтчыны. Сулавны кӧдзыд да пӧсь душ улын. Налы, коді пырӧ йӧрданӧ медводдзаысь, оз ков сюйны ваӧ юр, вермас сетны сӧнъяс вылӧ, позьӧ и сайд воштыны. 2 час водз тшӧктӧны топыда сёйны, аскӧд босьтны шоныд кӧлуй. Если человек не подготовлен, то могут возникнуть осложнения. Дасьтысьтӧм мортлӧн вермасны сьӧкыдлунъяс лоны сӧнъяс да сьӧлӧмкӧд. Кынмыны, дерт. Оз ков пырны ваӧ олӧма йӧзлы, кодлы 65 арӧсысь унджык, нӧбасьысь аньяслы, челядьлы и налы, коді мыйӧнкӧ висис 2 тӧлысь сайын кымын. А ваӧ пыравлӧм бӧрын колӧ воны торъя палаткаясӧ да шонавны. Юны курыдторъяс йиа ваӧ пыртӧдз ньӧти оз позь, сійӧ паськӧдӧ сӧнъяс. Тшӧкыдджыка ва вежӧдан лунӧ неминучаяс оз овлыны. Медикъяс серти, дзоньвидзалун торксьӧ некымын лун мысти, та вӧсна быть колӧ мӧвпыштны, асьтӧ колӧ видзны.